Кстати, школе села Бутрахты присвоено имя выдающегося хакасского филолога профессора Венедикта Карпова. В память о нём установили мемориальную доску. Венедикт Григорьевич родился и вырос в аале Челаны, который сейчас входит в Бутрахтинский сельсовет. Именно поэтому решено увековечить его имя в центральной школе, где сейчас учатся дети со всей округи. Он был одним из самых уважаемых и авторитетных знатоков родного языка и в последние годы жизни оставался единственным в республике профессором хакасской филологии. На открытии мемориальной доски были родственники Венедикта Григорьевича, учёные, деятели культуры и все, кому дорога память о нём. Учёный, напомним, скончался в 2019 году на 93-м году жизни. Гости церемонии также высадили кедровую аллею у школы.